ክላስ ዛሬ መጀመሪያውን ክላስ እናያለን። ዛሬ የማሳያችሁ ክላስ English greetings የተባሉት ነው። እንግሊዘኛ ቋንቋ ላይ አሉ የሚባሉት የሰላምታ አገላለጾችን በደንብ እናያቸዋለን። pronunciation አብረን እናያለን። ትኩረት አድርገን የምንማረው like natural English በሚባለው ፓተርን ነው። እንደ ፈረንጆች ለመናገር እንደማለት ነው። አብረን ኢሚቴት በማድረግ ኮፒ እናደርጋለን። አስቸጋሪ የሚመስል ድምጽ ሲኖር በተደጋጋሚ በማለት ልምምዶችን እናደርጋለን። ለመማር ታይም ትዊስተርስ ምንላቸው አሉ። አቀለጣጥፈን በፍጥነት ቋንቋን ለመማር የሚያግዙን ምላሳችን for better flexibility ማለት ነው። ለተሻለ ቅልጥፍና ያግዘናል። እስኪ ከኔ ጋር በሉ black back back black back back purple copy everything purple paper people bravo እስኪ ከደስ purple paper people akabaka sodokraka akabakabu akabaka sodokraka akabakabu bravo okay English greetings ሚሉትን እናያለን ዛሬ እንዳልኳችሁ so English greetings like we've got two types of expressions ሁለት አይነት ገለጻዎች ነው የምናገኘው የመጀመሪያው formal greeting ምንለው ነው መደበኛ አገላለጽ ምንለው ሁለተኛው informal greeting ምንለው አለ ከዛው ሶስተኛው common greetings ብዬ ዝጋጥቷለሁ እናየዋለን አብረን እስኪ formal greeting formal greeting formal ያ መደበኛ አገላለጽ ነው formal greeting ምንለው ለትልልቅ ሰዎች ለአዋቂ ሰዎች በእድሜያቸው ከፍ ላሉ በስራ ኃላፊነታቸው ከፍ ላሉ ወይ አዲስ ሰዎች ጋር ስንገናኝ ምን ተጠቀሙ አገላለጽ ነው good morning አብረን በል good morning good morning ሁሉንም ነጣጥለን ነው አንድ ላይ good morning good morning good morning good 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 morning okay good afternoon good evening good morning miss good afternoon mister good evening sir እነኚህ እዚህ ጋር ምናያቸው ታይትልስ እንላቸዋለን ታይትልስ እንግሊዘኛ ቋንቋ ላይ በአማርኛም አለ ሁሉም ቋንቋ ላይ እናገኘዋለን ወይዘሮ አቶ ብለን የምንገልጻቸው በሙያ ደግሞ ዶክተር ኢንጂነር የምንለው አገላለጻችን ላይ እነሱን ከተጠቀምን it would become much more formal በጣም ፎርማል ይሆናል ማለት ነው so good morning is ካል የበለጠ ፎርማል ይሆናል ሲምበር good morning good afternoon good evening good evening በጣም ቆንጆ ሚስ ሚስስ እና ሚስተር የሚለውን መጠቀም እንችላለን ጨምረን ማለት ነው for instance ሚስ ምንለው ለማን ነው ሚስ ምንለው ለሴት ነው ግን unmarried woman ላላገባች ሚስ እስኪ ሚስ ሚስስ ምንለው ደግሞ married woman ላገባች ሚስስ እንላለን ሚስስ ሊንዳ እንችላለን ሚስተር ምንለው just a man ለማንኛውም ወንድ ሚስተር ልንል እንችላለን እስኪ ሚስተር ስለዚህ good evening ሚስተር ብለን መጠቀም እንችላለን እነኚህ ፎርማል ግሪቲንግስ ምንላቸው ናቸው መደበኛ አገላለጾች ማለት ነው ሁለተኛው ኢንፎርማል ግሪቲንግስ ምንላቸው እነኚህ ኢንፎርማል ግሪቲንግስ ለጓደኞቻችን ቶሎ ቶሎ ለምናገኘው ሰው አሁንም ስለምናገኘው ሰው ልንጠቀመው እንችላለን for instance say hi ብለን መጠቀም እንችላለን hello ማለት እንችላለን what's up it's very common expression በጣም የተለመደ አገላለጽ what's up say what's up yeah ኢሚቴት ማድረግ አለን pronunciation አብረን ኢሚቴት ለማድረግ ኮፒ ለማድረግ እንሞክራለን what's up የሚለውን እዚህ ጋር what's up ሲባል እንሰማለን እስኪ what's up አብረን በል እስኪ what's up what up ማለትም ይቻላል like what's up የሚለው ነው what up እስኪ what up አብራችሁኝ እንድትሉ ፈልጋለሁ what up come again that's very good all right so what up ማለት ይችላል hey what up hello hi ኢንፎርማል ናቸው ትንሽ ፍቅር አላቸው በውስጣቸው አብሮ ካገላለጹ ጋር ማለት ነው what's going on እስኪ what's going on yeah hey what's going on መጠቀም ይችላል hey የሚለው ልክ እንደ መጥሪያ አድርገን አፕሮች ማድረጊያ መንገድ አድርገን hey what's going on መጠቀም ይችላል ask me say after me what's going on እስኪ very good what's going on what's going on is going on ባንድ ላይ እንበለውና what's going on
እኔ ባልኩት መንገድ እኔ ገለጽኩልሽን ሲከብድሽ በቀጥታ ምንድነው ያለ ብለሽ ሳትጠይቂ ኮፒ አድርገሽ ላይ what's going on yeah what's going on hey what's going on that's good yeah hey what's going on መጠቀም እንችላለን እነኚህ ኢንፎርማል ምንላቸው አገላለጾች ናቸው እንግዲህ እዚህም እየተማራችሁ ነው እናንተ በዩቲዩብ በቀጥታ እየተከታተሉ ያሉ ተማሪዎቻችን አሉ ሶስተኛው አገላለጽ common english common greetings ምንላቸው ናቸው በጣም የተለመዱ ግሪቲንጎች በጣም የተለመዱ ፊልም ላይ እንሰማዋለን በቲክቶክ ሰላምታ ላይ እናያለን ብዙ አይነት አገላለጽ ላይ ማንነው ሶሻል ኤክስፕሬሽን ላይ እናገኘዋለን ሶ እዚህኛቱ ላይ common ከምንለው በጣም ትኩረት የምታደርጉት pronunciation ነው ባሉበት መንገድ ኢሚቴት ነው የምናደርገው ኮፒ አድርገን ነው የምንጠቀመው ማለት ነው for instance how are you ምንለው አይደል how are you ማለት ይቻላል ግን የተሻለ pronunciation ለመስጠት hey how are you አርን ማጥፋት እንችላለን እዚች ጋር አርን እንዲህ ብንሰርዛት how are you ነው የሚመጣው አይደል yeah all right so how are you say how are you አብረን እዛ ጋር hey ብለን እንጀምርና hey how are you hey how are you hey how are you today ማለት እንችላለን how are you today እዚህ ጋር ተጨማሪ how are you today እንዴት ዋልክ ማለት ነው how are you today ወይንም ጠዋት አካባቢ ከሆነ how are you this morning ask me how are you this morning yeah how are you this afternoon how are you ምን እንደተቸገርሽ ታውቃለሽ how are you ነው የለመድሽው so how are you የሚለው strange ነው አዲስ ሆኖብሻል እና ለማለት ትንሽ እየተሟገትሽ ነው ኮፒ አድርጉ ችግር የለም how are you በስቲ how are you today how are you this afternoon this afternoon this afternoon this morning how are you this morning how are you this afternoon ማለት እንችላለን so here common greetings ከምንላቸው ውስጥ hey how are you የተለመደው ነው በጣም hey how are you say hey how are you ሌላኛው hey how is it going how is it going how is it going እስኪ በላ how is it going hey how is it going እስኪ how is he going አታንብቢው እኔ የምለውን በይ how is he going that's great yeah how is he going እስኪ አንድ ታንክ ትዊስተር እንበል አብረን እንዲሁ ፍሌክሲቢሊቲ እንዲኖረን I can do what I want to do I can be what I want to be I can go where I want to go I can go where I want to go that's very good all right so the third ሶስተኛው how are you doing ማንን እናጠፋለን ያለ እዚህ ጋር አርን እናጠፋለን አይደል all right so እንዴት እናንብበው that's fantastic ask me how can you read it how you doing yeah say how you doing hey ጨምሪ በስኪ hey how you doing hey how you doing wonderful that's great ቆንጆ ነው ድምፅሽ አሁን እየተገራ ይመጣል በሂደት how have you been how you been hey how you been great hey how you been አብረን በልስኪ hey how you been how have you been የሚለው how you been ማለት እንችላለን how you been say how you been how's it going how are you how you been how you doing እነኚህ ናቸው these are common የምንላቸው በጣም የተለመዱ english greetings ናቸው አሁን ወደ መልሶቻችን ደግሞ እነኚህ ስንባል በጣም በቀላሉ good morning ከተባለ good morning good afternoon good evening መልሱ ምንድነው good evening ነው የምንለው ራሱን እንመልሳለን ማለት ነው ኢንፎርማሎች hi hello what's up ማለት ይችላል ወይም ደግሞ I'm cool ለመጠቀም ይችላል what's up ስንባል I'm cool
Yeah. I'm cool. What's up? I'm cool. I'm cool. Yeah. Hey, what's up? I'm cool. ቆንጆ ነው። ሴፍ ነው። ሁሉ ሰላም ነው እንደማለት ነው። Here, hey, how are you? ከተባልኩ easily በጣም የተለመደው how are you ሲባል I'm fine የተለመደ አገላለጽ ነው. It's very common. But currently in the United States of America, how are you ብትል I'm good ነው የምትባለው. I'm fine ሲላት ነው. I'm good. Say I'm good. Good አይደለም. Good. ከኔ ጋር እስኪ በሉ I'm good. I'm good. I'm good. I am and good. I'm good. ኮፒ ማድረግ ብቻ ነው. I'm good. I'm good. Yeah? All right. ሌላ መጨመር እንችላለን. I'm good ብለን በጣም የተለመደ እንግሊዘኛ ቋንቋ ተናጋሪዎች በጣም የተለመደ ካልቸራቸው how are you? I'm good. Thanks. Thanks. Excuse me. Thanks. All right. Like I'm good. Thanks. ማለት እንችላለን. Say I'm good. Thanks. I'm good. Thanks. Yeah, that's great. Yeah. I'm good. Thanks. Uh-huh. I'm good. Thanks. I'm good. Thanks. All right. Hey, Asme, how are you? I'm good. Thanks. Right. ከዛስ ከፈለግን ደግሞ አንተስ እንዴት ነህ? አንቺስ እንዴት ነሽ? የሚለውን መጠቀም እንችላለን. I'm good. Thanks. And you? And you? Say, and you? And you? And you? የሚለውን በኤን ብቻ ጥሪው. And you? Come again? Yeah. And you? Come again? And you? Let's say together. And you? And you? I'm good, thanks. And you? And you? Good. I'm good. Thanks. And you? Wonderful. That's great. ወደ ሁለተኛው ነው። እዚህ ጋር I'm good, thanks, and you የሚለው ጋር ተጨማሪ I'm pretty good. I am pretty good የሚለው pretty ማለት very ማለት ነው። ያው pretty good, very good ማለት ነው። So pretty የሚለው pretty pronunciation lesson ስንገባ አሳያችኋለሁ። pretty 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 good. I'm pretty good. Yo, say I'm pretty good. Say I'm pretty good. That's nice. I'm good, I'm great, I'm fine, fantastic. How are you? Fantastic ማለት እንችላለን. Hey, how are you? Fantastic. Yeah, how are you? Fantastic. ምን እንደቀረሽ ታውቃለሽ? ድምጽሽን አሁን በደንብ እንዲቀለጣጠፍ ቶሎ ቶሎ እንድትይ ፕራክቲስ ማድረግ አለብን በተደጋጋሚ። ከዛ አፍሽ ይለቃል በቃ በደንብ ይለምደዋል ማለት ነው። ሉብሪኬሽን ነው ማለት ለስ ማለት ነው። በደንብ እንመጣለን ወደዛ። How's it going? Say how's it going? Hey, how's it going? Hey, how's it going? ይሄን መጠቀም እንችላለን መልሳችን How is it going? How is it? It ስለ ሁኔታው ነው። እንዴት እየደለ ነው? ሁሉ ሰላም ነው ወይ? ሁሉ አማን እንደማለት ነው። ስለ ሁኔታዎች ነው። ስለ ላይፍ ነው። ስለዚህ it's going well. Say it's going well. It's going well. It's going well. Well. When it's going good ማለት እንችላለን። እስኪ it's going good. Come again? It's going good. እሱ መጠቀም እንችላለን. The other one How are you doing? How you doing? Right? How are you doing? How are you doing? Say how you doing? How you doing? ይሄን አጠፋንኩ አይደል? አጠፋኝ። ይሄን አጠፋንኩ። ስለዚህ how you doing? Say how you doing? How you doing? መልሳችን ምን ይሆናል? I'm doing good. Say I'm doing good. I'm doing good. I'm doing good. I'm doing good. I'm doing great. I'm doing great. Doing great. That's wonderful. All right. So I'm doing great. I'm doing great. That's wonderful. All right. So I'm doing good. I'm doing great. I'm doing fine. I'm saying that. Great, good, fine. How are you? I'm good. I'm great. I'm fine. They're all the same expressions. All right. I'm saying vocabulary natural. So መጠቀም እንችላለን ማለት ነው. So greeting expressions in general practice ማድረግ ነው የሚጠበቅብን. Practice ማድረግ the more you practice the faster you know it, right? ብዙ practice ታደርጉ በፍጥነት ታውቁታላችሁ መጠቀም ትችላላችሁ. Okay? That's why we all the time say practice
Makes perfect, yeah? Practice? Yeah. If you just want to be perfect, then go for practice. Keep practicing, right? Practice ማድረግ መቻል አለብን። ዩቲዩብ ላይ እየተከታተላችሁ ያላችሁ ክላስ ተማሪዎቻችን practice makes perfect. Greeting expressionዎችን ለዛሬ ጨርሻለሁ። በቀጣይ ክላስ ተከታታይነት ያላቸው ይዘቶችን አቀርባለሁ። ሰብስክራይብ ማድረጉን እንዳትረሱ። Thank you.